najbolje vojnike, da svaki oni vredi kod 10 drugih, a bilo je i muslimana, i Hrvata, i bio Kos, Stranc, Slovenac. Ja bi se još samo na Kofi Anana. Molim vas, u izveštaju Ujedinjenih nacija 99. je podnat novembra meseca. To je izveštaj koji je podnet u Generalnoj skupštini, ne Savetu bezbednosti, usvojen je sa ogromnom većinom, mislim 140 država je glasalo za ovaj izveštaj, ne znam, 2-3 su uzdržali, bile protiv. A izveštaj je podneo Kofi Anan i ja ću vam citirati njegov jedan od tih pasusa, zato što smo mi, kad smo sačekali 10 godina posle tih svih događaja i kad smo utvrdili da ništa od toga nije tačno, pisali u Ujedinjenim nacijama i tražili da taj izveštaj bude povučen, odnosno da bude ispravljen taj segment, taj deo izveštaja, izveštaj imao preko 160 stranica. A ovaj monstruozan zločin koji je, znači, prošao najveću svetsku instancu je stravičnog karaktera. Sam ja citiram, mislim da ću moći. Citat. Pošto je Srebrenica jula 1995. pala pod opsadu srpskih snaga, desio se užasan masakr nad muslimanskim stanovništvom. Dokaz da je tužilaštvo, koje je tužilaštvo predstavilo, opisuje scena nezamislivog divljaštva. Hiljade ljudi je pobijeno i zakopano u masovne grobnice. Stotine ljudi zakopano je živo. Muškarci i žene sakačene su i klani. Deca su ubijana pred očima svojih majki. Deda je bio prisiljen da pojede jetru svog unuka. Ovo su istinske scene iz pakla, napisane su najmračnijim stranicama ljudske istorije. Kraj citata. To Generalna skupština zaključuje 1999. godine. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1992. počinju obmane oko Srebrenice. Ali to je period kad su tamo žarila i parila Amerika, u stvari gospođa Albrightova. Mi kad smo ovo uputili, tražili smo i preko našeg Ministarstva inostranih poslova, preko Tadića, da se ispravi, jer posle 10 godina utvrđeno je da je izmišljen deda koji je prisiljen da jede jetru unutra, da je izmišljeno ubijanje, da vas ne nabrajam, sve ovo izmišljeno, ali da je jedna od toga, da je jedna od ovih monstruosnih laži mogla da bude dokazano, nju bi koristio Haški tribunal. U tribunalu nijednom slučaju, nijedan naš čovjek, a ima ih oko 10, koliko, 12, optuženi, kojima se iz Srebrenica stavlja u optužnicu, nijedan nije okrivljen ni zato da je natjerao dedu da pojede jetru svog unuka, niti da je ubio decu majke, niti. Takva monstruožna, nezamisliva za civilizovan svet, laž još uvijek je prisutna. Oni nisu hteli, barem ono što je bilo elementarno, da ovo našu interpolaciju, da je dostave svim državama kojima je dostavljan izveštaj sa ovako lažnim podacima. Ja ću i završiti samo, da bi vidjeli razlike između civila i vojnika. Kad je izašao prvi spisak nestalih, to je bilo oko 11.000 imena, preko 11.000. Posle je menjano, sad je na 7.000 i nešto stalo. Mi smo prvo izvršili analizu koliko ima muški, koliko ženski. U cijelom tom spisku bilo je svega od 11, znači 1.000 i nešto, svega 36 osoba ženskog pola. Nije reč o civilima, prvo da utvrdim. I bilo je oko 54, kako oni kažu, mlađi punoletnik ili stariji maloletnik. Znači tu negde 16-18 godina mladića. To nije ništa neobično u odnosu na veliku masu. I treća stvar koju smo tada uporedili, prvi izbori su bili oktobra 1996. godine. Birački spisak koji je izašao tada
sadržao, u tom spisku je bilo 3016 muslimana koji su vođeni u spisku nestalih. S tim što je taj spisak nestalih uvek tretiran kao spisak ubijenih muslimana. Još nešto. Ja ne znam koji izvor, i uvek se pitam koji izvor muslimani koriste da bi potkrepili tu brojku. Prvo, to nisu streljani s tim. Drugo, to nisu civili. Treće, vidimo imena njihova na onim nišanima i to su sve sami vojnici. Manje više, ja bih rekao, to je zločinac do zločinca, ubica do ubice. I sramotno je kad su naši ljudi išli, čak predsjednik države, da se tim ubicama pokloni. To je sramotno. Tu nema civila, tu nema dece, tu nema žena. A upoređeno, što smo normalno morali da uradili, njihova imena sa imenima za unapređenje i odlikovanja, a imamo te njihova dokumenta, vidimo da su to odlikovani. I zašto odlikovani? Oni navode zašto odlikovani. U pojedinim analizama taj kome se poklonio Tadić, taj je odgovoran za ubistvo 187 Srba. I takvima se. Takvima smo se klanjali i zbog takvih je Skupština Srbije donela onu svoju, po mene, sramotnu rezoluciju. Ja mislim da nisam pretao i hvala. Izvinite.